K'ulumaq li xchaab'il esil li Qaawa' Jesukriist jo' xtz'iib'ahom San Mateo. Eerab'ihom resil naq kiyeemank: Matmuxuk sumlaak. A'ut laa'in ninye eere naq chixjunil li tixka'ya junaq ixq ut tixrahi ru, ak xmux a'an sa' xch'ool. Ut wi sa' laawu li wank sa' laanim nak'ehok aawe chi maakob'k, isi ut tz'eq. Jwal us cho'q aawe naq taasachq junaq laacha'al chiru naq laajunxaqalil taakutmanq sa' xb'alb'a. Ut wi laanim uq' nak'ehok aawe chi maakob'k, yok' ut tz'eq. Jwal us cho'q aawe naq taasachq junaq laacha'al chiru naq laajunxaqalil taaxik sa' xb'alb'a. Jo'kan ajwi' kiyeemank: Ani tixkanab' li rixaqil, tento naq tixk'e xhuhil li jachok ib'. A'ut laa'in ninye eere naq chixjunil li tixkanab' li rixaqil, wi ink'a' yal laq'lo rik'in, tixk'e li ixq chi xmuxb'al li xsumlajik, ut ani taasumlaaq rik'in junaq kanab'anb'il ixq, taamuxuq sumsu. Raatin li Qaawa'.